Ce temps-là, une voix s'élevait. Elle s'élevait, douce et claire. Cette voix venait du domaine des murmures. On l'entendait depuis très loin. Il fallait emprunter une forêt dense où la lumière peinait à rentrer. L'avoir traversé, s'élevait un rempart infranchissable. Seule une petite herse permettait de rentrer dans le domaine. Et là, au milieu de cette grande cour, s'élevait la voix. C'est angoissant à venir. Et quand c'est ça, il y a trop besoin de, ouais, de création, d'art, de joie.
ciel sous les étoiles. Je suis amoureuse, mais il ne m'aime pas. Il y a mon monde qui s'écroule. Mais peu importe, ma vie la plus longue, je l'ai faite sous les étoiles. Quand je mange, j'ai l'impression de bouffer du plastique. Mon parfum a perdu ses subtilités, il est juste chimique. Mais peu importe, ma vie la plus longue, je l'ai faite sous les étoiles. C'était l'hiver, j'ai tout laissé. J'ai pris l'avion pour Tenerife, je suis sortie de l'aéroport, j'ai arraché de l'air, de l'herbe. J'ai pris mon hamac, arbre, caché. Je me suis cachée. J'ai mis mes yeux plantés dans le ciel, ils ont brillé. Il faisait noir, le ciel, les étoiles, étoiles. Ils disent en turc, étoiles. Peu importe, ma nuit la plus longue, je l'ai faite sous les étoiles. Vous parlez, c'est un peu se mettre à nu, c'est lâcher prise sur le monde, ce qui m'entoure, sur ma vie. Garder les pieds sur terre pour garder le cap de ma barque, la barque de ma vie. Tanguer, vaciller, tomber, se relever, s'émerveiller. Avancer, puis sourire, même rire. Et là, au milieu de cette grande cour, s'élevait la voix. Elle s'élevait haut, très haut. Au milieu du domaine des murmures.